Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка, тахана стигалкъекъа-беттан 29-гӀа де ду. ТӀаьххьарчу дийнахь а, буса а Къилбаседа Кавказехь коронавирусах кхелхина 60 дархо, ун даьлла 549 вахархочун. Оператив штабан зерашца Дагестанехь велла 50 стаг, Къилбаседа ХӀирийчохь ялх, Краснодара а, Ставропола а мехкашкахь цхьацца. Верриг Къилбаседа Кавказехь велла 406 ковид-ткъайоьсна шайца хилла вахархо. ТӀаьххьарчу 24 сахьтехь хьалха санна къаьсттина дукха бу инфекци яржина нах Дагестанехь, 125 стаг ву уьш. Къилбаседа Кавказехь коронавирусан ун даьлла 21 154-на. Соьлжа-ГӀаларчу хьешан хӀусамашкахь коронавирусан ун даьллачу нахана дарба де 600 медицинан белхахо дӀатарван Ӏалашонца Нохчийчоьнан Ӏедалхоша регионалан бюджетера 25 миллион сом хьажор ду. Инстаграмерчу шен пена тӀехь премьер-министро Хучиев Муслима бинчу хаамца, Соьлжа-ГӀаларчу «Тийналла», «Беркат», «Зама» йиъ сезон тоьллачу хьешан хӀусамашкахь дӀанисбийр болуш бу уьш. Цо бахарехь, лоьрийн доьзалш уьнах ларбархьама, инфекци ца яржийта Ӏалашонца дина ду иза. Устрада-ГӀаларчу вахархочо Чигиев Зелимхана зулам дина хилар тӀечӀагӀдина Ростов-гӀаларчу тӀеман кхело. Киви кошелёк олучу системех пайда а оьцуш, террорхойн «Ислам пачхьалкх» шех олучу вовшахтохараллин декъашхошна гулдеш, церан цӀар тӀе ахчанаш даьхна хилар дуьхьалдаьккхина цунна талламхоша. Шина шарна а, ялх баттана а луьрачу хьолехь хан такхар тӀедожийна Чигиевна кхелахоша. Нохчийчохь тӀемалойх бисинчу зударшна жоп делла «Новая газетан» журналисто Сокирянская Екатеринас. Бинчу талламан цхьа дакъа сайн публикацехь билгалдаьккхина ас, и дерриг а 40 тӀемалойх бисинчу зударшца а, Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, Дагестанехь бехачу тӀемалой лаьттинчийн хӀусамнаношца а хиллачу къамела тӀехь бина таллам бу. Шен белхан Ӏалашо яра, боху цо, Ӏедалан, юкъараллан терко оцу бисинчу зударшна, берашна тӀеоцо, дӀахаийтар, царна гӀортор, тидам, социал-психологин адаптаци оьшийла. Дагадоуьйту, Нохчийчохь бехачу гӀаттамхойн гергарчара кехат дахьийтинера «Новая газетан» коьртачу редакторан Муратов Дмитрийн цӀарах, церан газетан неӀалт кхайкхош, официалехь шаьш Ӏорадаьккхинарг харц а деш, къинтӀера даха шаьш аьлла. Кехатан авторшна новкъа еанера бакъонаш ларъярхочо Сокирянская Екатеринас «Тхан дада йийсарехь ву» аьлла зорбане яьккхина артикл. Цу тӀехь цо йовзийтира байинчу тӀемалойн я террорхойн вовшахтохараллин декъашхойн бисинчу хӀусамнанойн гергарчийн историш а, Ӏедалан, ницкъаллин структурийн цаьрца йолу юкъаметтигаш а. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайтехь, социал машанашкахь.